précédemment dans Yakuza 0. おしぼり。助かりました。ようこそ。まだ来たで。楽しいです。お願いします。サンシャインにようこそ。ありがとうございます。ようこそ。今すぐで。ありがとうございます。いらっしゃいませ。お願いします。おしぼり。ありがとう野島さん。かわいいな。かわいい。Je crois qu'on l'a explosé. Ah, 35 millions 34 millions. Alors là, bravo, hey. Bravo l'équipe. 35 millions. Là, c'est même plus. Kami-sama, desu ka? Heh, mara sonna koto nukasu ka? Name otte! Sa...Bonjour à toutes et bonjour à tous, c'est JF, pour un nouvel épisode de notre Let's Play sur Yakuza 0. Dans le dernier épisode, nous avons battu le Club Jupiter et nous avons fait le gros truc. On a fait en fait une sub-story avec Ryuji Goda, qui est un personnage assez connu dans l'univers de Yakuza et du coup qui a une petite référence dans ce jeu. Mais du coup, dans cet épisode, on va avancer l'histoire principale. Ce que j'ai fait un petit peu en off et vous ne l'avez pas vu, mais du coup, j'ai recruté deux petites hôtesses. Et puis je me suis aussi associé à un groupe du coup dans le côté du Club Vénus, qui est le prochain. Enfin, le Club Vénus, excuse-moi, le Club Mercury, qui est le prochain club qu'on va faire. Mais maintenant, cette fois, on va avancer l'histoire principale en allant à l'endroit qu'on nous a demandé, c'est-à-dire après ce combat, évidemment. Oui, je viens de me rendre compte en fait que je parlais dans le vide pendant 2 minutes. Parce que j'ai oublié de... oui, parce qu'en fond, j'ai un Steam Deck. Enfin, un Steam Deck. Et du coup, là, j'ai arrêté mon truc. Et en fait, j'ai oublié de repuyer. Donc là, pendant 2 minutes, je parlais dans le vide. Donc ce que je vous dis, c'est que je vais aller rechercher en fait des médicaments. Du coup, pour justement Majima, pour qu'il soit en forme pour le prochain... pour le prochaine partie de notre aventure. Parce que il y aura probablement pas mal de combats là où on va. Alors, si je pourrais éviter d'avoir des combats tout le temps, ce serait bien. Et
voilà, un million de plus, toujours plus utile là. Même si on a plus de 483 millions d'avance. Mais du coup, comme je disais, on va du coup là où se déroule l'histoire principale. On aura pas mal de choses à faire. Ah, il y a un voir ici, attends. C'est un bâtiment ? Club Vénus, 330 fans, allons-y. Allez, on y va. Voilà, Kirin Clan. Les bureaux du clan Kijin sont au premier étage ici. Tout est prêt pour défoncer quelques gueules. Allons-y, entrons dans le bâtiment. D'accord, il est temps de faire connaissance. Majima ? Nande omei ga ? Oh ! Makimura Makoto wa doko ya ? Ha ? Nani yu to nnen ware ? Ore n toki kara ano ko o nusunda otoko ? Ariya ? Nishitani no nakama yaro ? Ima ? Ano ko wa doko ni onnen ? Nan no koto ya ga sappari wakaran na ? Se ya kedo ? Tatoe shitto ttemo omae ni oshieru hazu nai yaro ? Nani sama ya ne mechi kiku mitai ni furatto haitte ki yotte ? わしら極道やで。なめんのも大概にせよ。そら拳で聞けっちゅうことか。お前らもう何遍も俺に負けとんのや。結果は分かりきっとるや。あの子の居場所知っとんのか知らんのか、どっちやねん。知っとっても知らんでも、生きて返さへんではあれ。はあ、これひんやっちゃなにや。しゃあない。ほんなら、この際知っとること全部吐いてもらうで。Bon, bah, il veut pas entendre raison, donc on va aller s'occuper du clan Kijin. お望み通り拳で聞いたるで。牧村誠は今どこにおる？ほんまに知らんのや。ほんまか？ほんまや。わしら今までずっとあんたがあの女を持っとると思っとったんや。せやったら俺からあの子を奪っていった男は誰や？西谷の仲間ちゃうんか？親父の仲間やったとして、俺らは知らんのや。親父は俺らに何も教えてくれへんのや。女のこともさらう目的も。ほんまや。聞きたいことがあるんやったら親父に直接聞いてくれや。西谷は札にしょっぴかれて留置所やろが。せやったらあんたも留置所に入ったらええんや。ふざけとんのか。待て、ふざけたへんって。ビリケンさんに頼んだらええねん。ビリケン？そうや、ビリケンさんちゅう刑事や。親父の窓口になっとる人で、頼めばこっそり会わせてくれるかもしれへん。賄賂でも渡すっちゅうことか。それはビリケンさん次第や。誰でも会わせてくれるわけやないけど、とにかくビリケンさんとこ行ったらええ。いつも毘沙門橋のところにおる。よし、その言葉信じたろ。
西谷がなんでお前ら組員に何にも教えへんのかわかるか。え、脅されて口悪いような組員やからや。うわ、口の軽いヤクザやすかん。C'est sympa, Majima. Ce Billy Kane est un détective qui peut me faire entrer en tôle pour voir Nishitani. Il traîne sur le Bishamon Bridge, d'après ce qu'on m'a dit. Ça vaut le coup d'œil. Et le Bishamon Bridge, c'est celui qui est là-bas. D'accord. Donc celui qui est au fond. Ok, ben allons-y. Toi par contre, je vais essayer de t'éviter quand même. A plus, ça m'intéresse pas, A plus. Ah, bonjour monsieur. Ouais, on va intervenir parce que bon, les hommes en noir c'est bien, mais bon. Laissez-moi vous occuper de vous. Voilà, ça c'est fait. Ok, il nous est de platine. Ok. Maintenant parlons à ce Bishamon. Pas à Bishamon, mais c'est à ce Billy Kane. Anta. Moshikashite Billy Kane-san ka? Dareya, Anja? Ore wa Majima Gorou tchu mon ya.あんたに頼めば留置場の西谷に会わせてくれるっちゅう話聞いての。俺はどうしてもやつに会うて聞かなあかんことがあるんや。おめえは西谷のなんや、ダチか。俺はダチあらへん、西谷の敵、バリッバリの敵や。敵と名乗るやつをわざわざ引き合わせると思うか。ダチって嘘ついたとこであんた見破るやろ。西谷は用心深いやつや。嘘も見破れんでかを窓口にするはずがない。正直に言うたらあんたも一手間省けるやろうしね。潔んやな。せやけどそれだけでよし案内したろとはいかへんで。分かっとる、なんぼ渡せばええんや。いややな、今の時代みんな金で収めようとしよう。どないしたらいい。マジマ言うたな、ちょっと一杯付き合うてくれるか。ああ、ちょうどええとこに、ほら船も来たしな。屋形船？お座敷遊びでもするんか。だって乗ったらいいんや。西谷に繋いでほしいんやろ。
真島優太な。お前西谷のなんや。さっきも言うたやろ、敵やって酔っ払っとんのか。敵にもいろいろあるやろ。いろいろ？ほんまに殺したいと思う敵もあれば、立場が違えばダチになれた敵もあるやろ。西谷とは会うたばかりや。あいつの歌はよう知らん。あんたは奴を古くから知っとるんか。古いもなんもあいつがガキん頃から知っとるわ。ほう、西谷はどんなガキやったんや。万引きのうまい赤ちゃんでな、幼稚園に入る頃にはすりと置き引きも覚えとったの。小学生でカツアゲ、中学生で車嵐、そんなガキやったな。なんや、想像通りやな。その調子で言ったら高校の時には強盗でもやっとったんちゃうか。人を刺して殺したんだ、やつが高校の時やったな。えらい飛び級やな。せやけどデカのあんたがなんでそないなやつの窓口なんかしとるんや。何や。おい、どないなっとるんや。遊びに付き合い言うたやろ。どこへ行くんや。三途の川底や。三途の川底？なんやここは。何の目的か、戦時中に掘られた空間をわしが改造したんや。あんたが？まあ金持ち連中そそのかして作らせたんやけどな。正式な名前はあらへんが、知ってる人間はここを三途の川底て呼んどる。縁起でもない名前やな。そら縁起なんてあってたまるかいな。なんて言うてもここは罪人の処分場なんやからな。世の中には法で裁かれへん罪人が5万とおる。証拠が一個もなくて立件できんかった殺人鬼、政治の都合で公にできんテロリスト、世界中のそんな奴らをここに捕らえとる。なんで殴り合っとるん。この闘技場で1年間叩こうたらシャバに戻したるっちゅうとる。ルールは一切無用や。卑怯な手使おうが、あえて殺そうが構わん。そしたら死に物狂いで戦うやろ。けど、どんな奴でも毎日戦わせてみ、まず1年はもうだ。罪人同士で死刑を執行させようてるわけか。ゲス、罪の償いと世の平和のためや。ほな、この観客は何やねん。命かけた本物の殴り合いなんてなかなか見れるもんやない。どんなもんでも珍しいもんには大きな金が動くってもんや。
何が罪の償いや。金めったなこと言うもやあらへん。しがない刑事のささやかな副業や。で、俺をここに連れてきたのは何でや。実はここんとこ罪人の顔ぶれが変わり映えせんでな、勝負がマンネリ化しとる。そうなりゃ賭博の上がりも寂しなる。いやー、お前さんが試合盛り上げてくれたら、手こ入れになるやろな。俺に出場せよ。何も1年間戦え言うんやない。ほんの3人ぐらい勝ち抜いてくれたらええんや。そしたら留置場の西谷にも合わせたんで。あんたみたいなクソなデカめったにお目にかかれるもんちゃうな。せやけどこの胸クソの悪さをリングの上で晴らしてきたるわ。ええ返事や。そん代わり3人勝ち抜いたら必ず西谷に合わせるんやで。ああ、約束してある。C'est quand même impressionnant, une sorte de ring underground où on doit avoir deux, trois personnes pour aller battre le truc. お前がリングに上がるよう手続きしてきたる。準備はええか。Eh bien, allons-y. ああ、ええで。三人勝ち抜けばええんやったな。そう簡単に行くとええけどな。ま、安城頼んまっせ。さあ、それでは次の対戦を発表いたしましょう。皆さんおなじみ、死体を跡形もなく食べて証拠を消した連続殺人鬼、ジンジャー・チャップマン。ジンジャー・チャップマン。対する挑戦者は、本日サンズの川底に落とされてきたばかりの新生、罪状は謎に包まれた赤眼の男、マジマゴロ。Versus ゴロマジマ。さあ、時間無制限、ルールなし。Ready?Eh bien, parti pour le premier combat. Ginger Chapman, c'est ça? On va voir ce qu'on peut faire. On va quand même accéder à mon cas, ok. Toujours utile. Mais avant, on va se mettre en slugger et on y va. Allez!On va quand même se soigner un petit peu, on sait jamais, hein. On est pas là pour les tuer quand même rapidement. Allez!次の試合にも期待がかかります。それでは早速参りましょう。次に登場するのはこの男、患者を自然死に見せかけ殺していった快楽殺人医、ドクターキリヒト。ドクターヒリヒト。マジマゴロウ、果たして2連勝なるか。さあ、時間無制限、ルールなし。Ready? Fight! C'est
Ça donne envie, quand même la voix du combat donne envie. Hein. Donc le docteur Kirito. Allez, on y va, on slugger. Allez, salut. Et voilà, deux combats de fin. Ends up winner, Goro Majima. Kono tsuyosa wa honmono da. Majima Goro, 2連勝. Masaka no tenkai ni kaijou wa koufun no rutsumo to kashiteimasu. Shikashi, nazo no ruki no kaishingeki mo zannen nagara koko made kamo shiremasen. So, 次の試合ではついにあの男が登場です。リング上の撲殺数世界一、法では裁けない悪魔の拳、デッドバンチャー、デッドバンチャー。さあ、サムズの川を渡ることになるのは一体どちらだ。時間無制限、ルールなし。 It's showtime。 Allez, Dead Puncher。Et voilà, c'est réussi 3 combats sur 3. Kimatta! Ima koko ni aratana densetsu ga tanjou shimashita. Sono na wa Majima! Majima Goro da! Congratulations! Goro Majima! いい腕やな。こないに盛り上がったん久しぶりや。どや、今度からちょいちょいリング温めてくれへんか。金は払うで。俺は高いで。嫌やな、お金の話ばっかり。そないなことより言われた通り参照したいん。
あんたの約束を守ってもらう。分かっとる。ついてき。しかし、汚い川の底に穴井なもんがあるとはな。汚いもんがいろいろ隠してくるとんや。水底なんか見えへん方がええ。あ？みんなが見てない現実を汚いもんが隠してくれとるんや。うん？昔このドアに女子高生の死体が上がってな。かわいそうに。顔は見る影もないほど殴られて、体はナイフでめった刺しや。外車は片親でな、親父さんが男で一つで育てた大切な一人娘やった。せやけど必死の捜査も虚しく、犯人はなかなか捕まらん。むごい話やな。1年かかってようやく犯人を突き止めたが、親父さんは一層どん底に落ちた。なんで？犯人は未成年の不良やったんや。法で裁かれることなく少年院を出たガキは堂々と街を歩きよる。事件なんて知らん顔でな。それを見た親父さんの気持ち、お前はわかるか？耐えられんの。ぶち殺したくなるやろな。せやな。で、そのガキはめった刺しにされて殺されたんや。じゃあ親父さんが？じゃあ殺したんは当時高校生やった西谷や。西谷が？西谷は物心ついた頃からたびたび親父さんの世話になっててな。知っとったんやろな、親父さんが苦しんでんの。下道に生まれついた人間には下道にしかできん役割があんのや。誰に感謝されることもないが、王道を生きる人々を支えとる。高校生の西谷にそれを教えられた親父さんは、それから三途の川底を作り、今じゃ西谷の窓口になっとるっちゅう話や。な、ってことはあんたが？さあ、行くで。そや、今から留置場に案内してあるけど、お前の方の準備はできとるんか？ Pas maintenant, mais c'est quand même assez impressionnant quand même là, ce qu'on a appris. On a appris pas mal de choses. On a vraiment appris pas mal de choses. Franchement, on a appris du coup que Nishitani a tué l'assassin de la fille de Billy Ken. Donc pourquoi Billy Ken du coup est le contact de Nishitani. C'est intéressant. On va reprendre un petit peu de stamina royale en x3, ça sera pas mal. Et je pense qu'on va aller voir ce qui se passe en prison. On va continuer l'histoire principale encore un tout petit peu. Là, j'en ai eu quand même pas mal de choses, notamment le lit du Styx qui est vraiment intéressant et qui a un truc pour gagner pas mal d'argent, même si on gagne vraiment beaucoup d'argent déjà avec le truc du cabaret. Eh bien, allons-y. Je suis prêt à vous emmener dans la cellule. Je suis prêt à vous emmener dans les cellules quand vous voulez. Vous êtes prêt maintenant? Ouais, c'est bon. Ouais, c'est bon. J'ai hâte de rendre visite à Vitani. D'accord. Allons-y.
お疲れ様です、ビリケンさん。おう、ごっつい互角人捕まえてきたで。入れたってくれ。あれ、いつもより多いんやないですか。気にしな。あんたんどこの娘も今年大学やろ。すんません。ほな、楽しんでこいや。世話になったな。西谷の絵たちになりそうやな。奥で茶でも入れますよ。おい西谷。万引きでもしたんか。お前に会いに来たんや、西谷。ほんまに嬉しいわ。ちょうどわしも真島君に会いたい思っとったとこなんやで。はあ、お前が俺に何の用や。この前の殴り合いはほんまに楽しかったな。思い出しただけでもうっとりしてまうわ。あ、せやけど警察に邪魔されて最後までケリがつかんかったやろ。自分で呼んだんやないか。アーセント真島くん、お店では殴り合いしてくれへんねんもん。せやけどどんなにええ喧嘩でも蹴りつけへんのはあかん。野球の試合と同じやで、途中で雨天中止になったら選手のエプレーも無意味になってまうやろ。5回裏まで終わっとれば試合は有効や。何言うてんねん。あの喧嘩はまだ1回表やで。わしゃ何としてももう一度殴りようって楽しみたんや。おもろいおっさんやな。せやけど俺はそないなようで来たんとちゃう。ん？誠がさらわれた。やったんはお前か。なんや、仕事の話かい。誠をさらったんは白いスーツの見たこともない男や。お前の仲間やないんか。わしにそないな友達はおらんで。なんやて。せやけど予想はつく。わしでも真島君でもない第三の勢力や。第三の勢力？一体何者や。まあわしは大方目星ついとるけどな。知っとるんか、誰なんや。あの西谷さん、これ。ああ、そうや、酒買うてきてくれるか。せっかくの来客や、ええ酒頼むで。わかりました、ちょっと待っとってください。
わしらみたいな仕事しとるとな、安全なねぐらがよう見つからんのや。本当もそうちゃうか。あ？せやけど、ここはお上に守られた日本一安全なねぐらや。こないな連中に囲まれて安全やと？拳一つでわしの玉取ろっちゅうような人間はおらん。大抵は刃物や飛び道具使ってきよる。ここやったら備えなもん持ち込めへんからな。ここはほんまに熟睡できる我が家や。西谷、誠をさらった第三の勢力は何もいいや。そやな、真島君は知りたいわな。佐川のおっさんには到底調べ上げれまいてやもんな。教えてあげようかな。けどどないしようかな。おとなしく吐かんと今度は楽しい殴り合いですまんことになるで。そんな言われるとはし、ごっつい期待してしまうで。真島くん、この間よりもっともっと楽しませてくれるっちゅうことやもんな。ええんやな、安全なねぐらで大怪我することになんで。楽しみや。わしは強いもんを見るとな、あそこが固まってしまうんや。もう我慢でけへん。変わったやつやな。お望み通りとことんしばき倒したら。Eh bien, on est parti encore pour Nishitani encore. Il a son arme, tout va bien. Il a son couteau, tout va bien. Tout va bien dans le meilleur des mondes. Allez! Et c'est bon! Et voilà, Nishitani, c'est terminé encore. Qu'a-t-il encore à nous dire? Sasuga ya. Washi, ますます Majima-kun ni horete mouta!あんた、ほんまにおもろいやつやな。
ビリケンのおっさんが言うとったように出会いが違えばええ仲になっとったかもしれへんな。殴り合う理由を持って出会えて最高にええ出会い方やで。なんや急にまっとうなこと言いよって。ほな聞かせてくれや。第三の勢力は何もんや。なあ真島君、佐川のおっさんを裏切ってわしと組まへんか。ああ、誠ちゃんを狙う第三の勢力は日教連中集団や。日教連？東条会の直系組織や。東条会直系？アホな、日教連なんて聞いたことないで。そりゃそうや。表向きには東条会の大門を掲げとらん裏の組織や。誠ちゃんをさらったんはおそらく日教連の総裁セラ・マサルや。セラ・マサル？数日前にセラが日教連を引き連れてこっちに潜り込んだっちゅう情報が入ってな。もしや誠ちゃんを狙っとるんやないかと勘ぐってたとこやった。なんで東条会の勢力が二つも誠狙っとんの？二つ？俺に誠を殺すように命令出したんは島野の親父や。島野っちゅうと東条会の島野か。なあ、セラも島野も東条会。ほんなら東条会ついでやわしも教えたる。あ、わしの雇い主は堂島組の渋沢っちゅう若頭補佐や。堂島組？せや、これまた東条会の直系や。セラの日教連、お前に命令下した島野組、ほんで堂島組、三つ全部東条会や。一体どういうことや。なんでやろな。ま、東条会の内輪もめなんかわしには関係あらへんことやけどな。日教連が隠れとる場所は分かっとんのか。ちゃんと調べ上げとるで。どこや。知ってどないする気や。誠取り返しに行くに決まっとるや。無理や。あ、真島君が強いはよう分かった。せやけど一人でどないかなるほど甘ないで。日教連は何やと。東条会の大門掲げてはできへん汚い仕事をこなしとる特殊部隊や。さながらアメリカの CIA、 ソ連の KGB 言うたところやな。せやけどわしと真島君が組めば勝ち目がないわけやない。それにわしと組むっちゅうことは他にもええことがあんで。ない。佐川のおっさんからの命令は誠ちゃんを殺すことやろ。佐川と組んでる以上誠ちゃんを殺さなあかん局面にぶち当たんで。でもじゃあ殺しやなくて柄を抑えて依頼主に渡すよう言われとんねん。佐川を裏切ってわしと組めばとりあえず誠ちゃんを殺すはめにはならんやろ。悪いな、断るわ。なんでや。日教連の世良も誠を殺すようには見えへんかった。もし俺の目的が誠を殺さんことやったとしたらそのままおとなしく日教連に預けとくわ。せやけど誠はもう十分すぎるほど裏社会の食い物にされてきた。両目まで見えへんようになってな。俺は誠を殺せへんかった。俺には誠を生かした責任がある。ただ命があったらええってことやない。
人として生かさなあかん責任や。極道の食い物にはさせん。残念やな。お前みたいな男ともっと早く出会わんかったが、ほんまに残念や。なんや急に。なんやろな、わしみたいな人間が何を抜かしとんのやろ。日教連が潜んどるな、椿園の中や。椿園？なんや、こっち住んだって椿園も行ったことないんか。湧き合って蒼天堀の外あんまり行かれへんのや。でなんや、その椿園ちゅうのは。椿園はな、それはそれは歴史ある料亭街の通称や。日教連はそん中の弁天やって店にアジト構えとる。誠ちゃんもそこに囚われとるはずや。料亭街？ガイドブックに載っとるようなとこちゃうで。百聞は一見にしかずや。案内したる。ついでに一緒に暴れたる。ええんか。俺は死んでもお前に誠は渡さへんぞ。そんな話や、日教連から誠ちゃん取り返した後や。さあ、真島君と一緒に大暴れや。楽しなるで。さて、ほんなら楽しいお遊びに出かけますか。おい、おまるさん、出してチェックアウトや。真島君も一緒に出るで。なや、誰もおらんのかい。しゃあないな。勝手に出るで。お茶？逃げや。西谷。なやねんな。お茶。お前。ビリケンさんには用してもろたんですがね。娘が大学行きたいなんて言うもんでして。ちょっと気張らなあかんのです。何言うとるんや。あんたら殺したらビリケンさんからもろてた小遣いの100倍くれる言わはるんですわ。やっぱ東京の人は羽振りええんですな。お前買われたんか。誰にや。感じやないかい。にしたな。昔おっちゃんに言われた通りや。悪いことばっかりしてたら罰当たんな。なあおっちゃん、真島君、わしはこのアホンドラと肩をつける。西谷、あんた思いっきり暴れたらええ。思いっきり楽しんだらええ。ヤクザなんぞどうせ早う死ぬんや。なら後先考えんと。自分の道前に進めや。な、
間に言うとるんや。さっさとくたばらんかい。まこと血女生かした責任きっちり取っとらんかい。行けや真島。許してくれ。頼む。Et voilà comment finir un beau chapitre. Chapitre 11, haute en nos troubles. Avec 50 millions de yens en plus. Bon, de toute façon, on a déjà un milliard de plus, donc c'est largement suffisant. On avait déjà un milliard dans l'épisode précédent. Avant l'épisode là, en fait, simplement. Donc, 173 millions de yens. Nous sommes à 217 fois des feux d'artifice. Très bien. Et donc, dans le prochain épisode, vous allez continuer le prochain chapitre. On est au chapitre 12, quand même. Ça commence à arriver avec le chapitre 12. J'espère en tout cas que cet épisode vous aura plu. On se retrouve bientôt pour de nouvelles aventures. C'était Jeff Stay tuned for more. Vous êtes mis à la prochaine, les gens.